Estás buscando una motosierra doble propósito. La potencia que necesitas en cada corte, compacta, ligera y confiable. La MS250 está hecha para transformar tu trabajo en eficiencia. Cilindrada de 45.4 centímetros cúbicos. Potencia de 2.95 caballos de fuerza. Peso de 4.6 kilogramos. Espada con paso 325 con 50 centímetros de largo. Confianza, seguridad y rendimiento. Todo en una sola máquina. Descubre la fuerza Steel y lleva tu finca a otro nivel. Recuerda, encuéntrala aquí en la tienda Steel Cartago. Los esperamos.